Rangni bagwi da norok dophano phal? O rang tini tongo khwna kwrwi norok siya de? Rang bai da norok bandijak bai netarok? Rang bai de norok Tiprasano phal? Vote banks politics ta khaisidi, Tiprasano se mwthangdi. O rang norok aswkno nango hwnkhe phaidi, naphaidi ang thane. Bwswk nang norok o rang? Ang sak baithang sawi tongo tei status ang rio. Sabo nang phaidi, naphaidi netarok, dophani bagwi rang phalnai rok. Obo hai salono ani 50,000 income phari. Ang kaisa kok sanani muchungo, abo hwnkhe chini kok wngkha belai kubui. O kok chwngno chini chwngno taknaisa Kaitor rohormani. Abagwi joto kokno chwng kwma sinai, chwng komor sinai, abo hai rok use khaya khe chao. Tangwi himale kok wngkha kubui, nwng je sao abo haino wngo. Nwng sak sak se tabuk sai tongo chwng komor sinai hwnkhe chwng komorwi thanai. Abagwi o seat rokno chwng bahai khe kwrak khe tonnai, abo se chwng ma chai tongnai. Abagwi chwng komor ya, tei chwng kwbwk kwma ya. Chwng ese ernai, chwng erin thangnai, omo hai chwng uansukna nango. Abagwi ani kok chaya tongkhe please nakar di. Tobo ang norok jotono sana muchungo. Bukhuk bai chwng komor sinai, chwng pai sinai kha, Tiprasa tei bumung chaliya are ta hwnlai di. Abo hwnmani belai chaya kwlaio. Hambai jotono no tei nakar sano.